Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Yolanda. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nailaw anak ang nagayat iti irresponsable a lalaki. Iti likodan dayta, jak impagarop nga dapay laagayat kanyak iti napudno. Ken kabaalan nakpay nga ilaban, uray iti mismo a pamilyana. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam Yolanda dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nanang, tatang, pakawanan da ko ma. Imbabain ko ti pamilya tayo. Jakmat ngamin impagarup akabalan nakatalikodan ni James. Tapa man anamon nang agdadagsanak. Saanan ang nagpakpakita kanyak. Anya ngay nga rod, anak ko. At daditan, ipatag kan aywan ang tayo day ta ipas ngay mo amaladaga. Makita kla day dya lalaki. Saan ko apakawanan? Awanan ba inday jay? Lakay, agkalma ka laang. Anya ngay nga rod, no dinan kayat ti anak ta. Di tay mabalin apilitin jay tao, no dinan kayat. Andi nga yung talaangan ti anak ta. Maladingitan lang amin. Agmay-may sa langaruden nga anak ta ni Yolanda. Kalpasan na. Linuko dalaan. Good morning, sir. Ado yan dagiti papeles nga inpa-encode yu kanyak. Agyaman ak Yolanda. Idisumlatan iti lamisan. Naguray ka man? Apay alimlim tagdag ita matam. Nagsangsangit kan sa. Saan, sir? O, sige. Agsubli akon iti table ko. Manong, nalabit apod no ti damag, maipapankan kwa na. Nga, anya? Sinikugan ti boyfriend na, ngam binaybayan na. Garanggan diyang tumat ngamin. Di tayo rumbang akad nganti may sa tao, Elmo. Nang runa pa'y, no di tayo umad mo no anya tipod no napasamak. Ay, basta manong, masurunak ang makakit-kita kan kwa na. Anyamot din. Didak mo tamam mo. Namkad nga dakla unay iti kastoy ang nagbanagak. Mabalin ka diti makilamisaan? Ha? Uwan, sir. Da kayo matgayam dayta. Kasanong umin amadlaw na. Kasla na unag ti pampanunutan. Sir Rodel. Mabalin ka di ako nawagan iti sir. O data dito yung ruwar ti opisina. Nakababain mo't sir. Da kayo ti boss ko. Awan parikot iti dayta. Manong ko namlatan. Lumapalin. Sige nga, Rod. Manong Rodel. Agyaman na ka? Maganda nga Rodan. Adamot ang dagiti in order ko. Uwan, Manong. Kaya't ko kumaasyakon ti mga istorya. Noan niya ti pudno maipapan iti kasasaad ko ita. Agyaman na. Magtalag ka kanya. Anak, adda dita salas ni insan mo adado. Kaya't nakakano ang makasarita. Sige, Nanang. Tamapan ko sangwen. Ang mga ada na patag na ibagana. Oo, sige. Insan, ada ka mat? Uwan insan. Kumusta kan? Madlawon ta tiyan mo Wan nga Rod, insan. Insan. No makita kla day jay anobyo. Makaraman kanyak. Talaga alugubak. Bayamon, insan. Jaket amadaksan ka pa'y gapu kanyak. Insan. Awanan ba inday jay alalaki? Pinagbalin na miserable ti biyag mo. Gapu iti kasto yung inaramid na kan ka. Apan may nawis na kiti dayto yung class a restaurant, Manong Rodel? Gapotad da kumakayat ko nga ibagakan ka. Sabay ko ma.
Tadi na kagura. Anya ka di day ka? Ada ka di basol ko? Ibagam ko ma. Kan, no mabalhin. Di na ko may ikatan iti trabaho. Awan basol mo. Siyak sakit iti nakabasol kan ka, ha? Ha? Anya di kayat mo asawan? Pakawanan na ko, Mayolanda. Di mo ko mapanunutan, agun-gun dawayak ti sitwasyon mo ita. Kaya't kung ay bagakan ka, ngay-ayatan ka di pailaan. Jakla may turad di tinagdaton kan ka, gapo ko ni James. Anya? Nga, Manong Rodel? Mangmangag mo ka di dagito ngay bagbagam? Aga nakakton abalasang. Kat sigurado nga uyawan da kalaang dagiti tattao. May isa ka ang mabigbigbig ang negosyante. Kalpasan na, kas kanyak laang ti ayatan. Awan mabalin kuno di ka mamati. Basta dahito lang ti may pagak. Napudnoakan ka. Kat kayat ka nga langunan. Yolanda, anak. Nagadayumanen titurong dagiti matam. Di ka unay agpampanuno, tanak ko. At da kami dito kininanang mo. Saan da ka baybayan? Unay lakat nga minan tigasgasat ko ang nagayat, nanang, tatang. Talaga akasta, anak ko. Amin tayo kat agkamalay. Tinapatag. Saan ka nga agpanunot iti saan anasayaat, di tasikog mo. Mariribu ka nakpayket din iti impod no itay kanyak ti amok. Diyak ka mo no rumbang apatsak day jaywan no saan. Anya, mala, sumango kayo pa iti lamisaan, tamangan tayon. Wen anak, ituloy tayo matlang ti agsasarita, kabayatan ti pandangan tayo. Ni, adag tuk-tuk-tuk. Siya kung ti mapan mangkita, nanang. Naimbagarabiim, Yolanda. Ha? Manong Rodel? Si Kamot Gayam? Sumrek ka? Sino ka dito sa nga ilim, anak? Ay, nanang, iso ni Manong Rodel. Umay kayo, tamangan tayo. Ayabam ta sa nga ilim, anak ko. Wan tatang. Ada ako, nanang. Naragsak ka. Nanang, ada ko maipudnok kada kayo. Anya day ta? Agayan ayat kamin ka ni Rodel. Ha? Sigurado ka kadi iti day ta desisyon mo, anak ko? Wen, nanang. Mariknak anapudno kanyak ni Rodel. Gaputa nagkari nga ibilang nanto nga anak ti anak ko. Apaman ang makapagpasngayak, agkasar kaminton. Umay to kano dito balainton, madamdama. Kasarita na kayo kani tatang maipapan iti daytoy. Ala, sika ti makaam mo. Sapay la ko mga rod, tanapudno ti panagayat na kan ka. Naglumpo ang maladagat yung pasngay mo, Yolanda. Lalaki ti anak mo. Kaya tayong pasurot ko ni ti apelyedok. Tapno awan to ti agbalin na parikot. Agyaman na, Rodel. Sapay la ko, ma. Tadi kanto agbalbaliw. Ala, aginanagan anak ko. Tasyak pa'y lang timang kita ka ni baby. Agyaman nak, nanang. Mabitlaan. Takitawag ti agtuk-tuk-tuk. Sino ka kadi, Barok? Kaya't ko ang makasarita ni Yolanda. Sino ka kadi, Barok? Siyak ti kabsat ni Manong Rodel. Agraramanday jay ay Yolanda. Ne, ada ka di parikot, Barok? Elmo,
Ipanagnak ko kan ka na pudno ti panagayat ko iti kabsat mo. Saan ka am ay kari iti pamilyami? Amok tumatlaeng at ti kinabak ng tikabsat ko, ti kinayat mo kan kuana. Anya? Agyaman ak tayo may kaadagos dito balay, Rodel. Napatag ti pagsaritaan ta. Apay, mailiw ka kadiadagos kanyak? Rodel, waswasan tan ti relasyon ta. Anya, di na kumamit trabakan iti kasta Yolanda. Anya ka di ti mapaspasamak. Kagap-gapo itay dito'y ni Elmo akabsat mo. Nagsasakit nagitinsawang na. Di nakmaawat nga agbalin nga asawam. Iso na saya at langan nga aglinipat tan. Pangasim, di ka agpa-apekto kadag iti araramidan ti kabsat ko. Siyak ti makamukan ka. Diyak kaya't asyak ti makagapu ti diyo pag kinaawatan nga agkabsat. Ilaban ko ti ayan ayat ta. Ili ore asino, Yolanda. Di kagdanag. Maawat da kan tumatlaan. Ay na, insan. Kalpasan ti adu arigat mo. Sumangbay mo tan ti ragsak iti biyag mo. Impagarup ko ide no saan anapudno kan kanimanong Rodel. Oray siyak mat, Yolanda, anak ko. Kablawan ka. Tamatuloy mo't laang ganti kalay sayo. Agyaman ak iti suportayo kanyak, nanang, tatang. Kastamutan kan ka, insan. Ipatpatag da ka unay, anak ko. Kablaawan kayo, insan Yolanda. Bayaw Rodel. Di mo to kumapaldaangan ni insan ko Wen, ikarik day ta. Nakaragrag sa kang paragan ka, anak ko. Nanang. Nakaragrag sa kakunam, gamagsangit kamay. Kablaawan da kayo, anak ko. Naragsakak lang amin para iti anak ta. Ala, gusto kiti daytan. Mapantayon ijay reception area. Imunan dagiti daduma. Ading Elmo? Naamiris ko. Asaan arumbang alapdak ti ayan ayat yo kanimanang Yolanda. Sapay ko mata mapakawandak. Elmo, nakompletong tiragsak ko. Gaputa maawat nakmatlaangan. Ikarik, ayat at tikabsat mo itinapudno. Jack mailadawan ti kinaragsak ko iti dayja agundaway, Mr. Lonely. Kunaklakit din nutong palbiag adinak maawat ni Elmo kas ipag na. Ita, naragsak kami ni Sidong dagiti tallo nga anak mi kini Rodel, karaman ti anak ko. Alakastan, katagyaman ak iting kay panangi drama, dito'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Yolanda. Yolanda pagayam ko, agyaman akmat iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Dito'y tayo ang mapanagnakan, ano nagkamali tayo iti naminsan, ket saan kumang agbalin arasun dayta, tapno saan tayon nga ikorektar dayta akam mali. Nagasat ka, ta nakasara ka iti napudno anang ipatagkan ka, karamanen iti anak mo. Ala, sapay kumatag tultuloy, ti kinaragsak, ti binangon nyo a pamilya. Bueno papagaya, min kay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaya managpailinga, di tinagan a Yolanda, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musical scoring kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.